Rongsopi mate town keparlo pon lake isi kachingthurang theklo. Athe rongsopi mate town parlo ponlo pulote rong rup pen danglok me lang tovar sitame lapen chojor chotlang ahin punoi longle phelang punoi anam nangbatpo. Bonta kopi koson pen lone Dolamara town angkang rong throksi arat atum abangke town arlo dodun thekthelo pura kedamtang Phaikuni niphai 12 arni armu chejengsi kachesong thurpak. Dolamara town keparlo Malasi Buthar ahavar Sarthe Kro arong, Mohak Kro arong, Sarbura Ingti arong, Kangdir Teron arong, Hemari Phangcho arong, Chikong Terang arong lapen Kani arong phar arong kadokave rong throksi arat atum chepangrumsi Malasi pen Dolamara Town Committee asai hem along an chetodampak. Bangso kachesong ahut rat pen kaningje pon ateng ke nelitum parong throksi arat atum ke kedukdet arat saide. Lasi rongsopi mate town arlo abangke dodun thekthelang pusi ningje pon rinti. Nelitum pini, nelitum rong thom phli arat nelitum thurpak pen nelitum ning kachesong ba nelitum procession kevang nangkok alam lapu-anlo. Mane nelitum Dolamara town nangparlo pondet. Nelitum sar atum aphan, rong sar atum aphan, gaonbura atum aphan ba mekar salar atum aphan thang parjuje pin, chingvai chingsai longle pin pensi arlo arlo pen tu klemjoi klemjoi pensi town nang declare det ajoine nelitum ning dukpiklo. Lasi non nelitum town arlo kedoji ning hanghe. Lasi non nelitum kevang chom procession kevang atum an abangke nelitum ke town nangne. Lapen nelitum pini ke la house plate, house number plate anta nelitum kachevoi dampo. Laso alamsi nelitum neli ning kang, neli ning kipungsi, neli ning thisi nelitum procession kevang. Langdam lonang, Dolamara ason son thangnat kachingthur ave, athe ladak chelong chainong ta tax enpo. Hem le chokim sitame permission nangpo. Ladak post office ave, bank ave, college ave, hospital do chita, ambulance ave, keso an sitame pe aja-e pen loksi keso kachepon nangsi town kapinchongpo abangke therak duk pura rat pen ningje ponthu. Ke Dolamara town ke dodun mane, tax nangpo, ason ason nanghangpo, lapen khajana ta sudakpo, lapen ason taksi hem a-tax nangpo, chainong kilo a-tax nangpo, hem kekim permission nangpo, lapen ke hem kekim ta bite ajuk en-et si laso ateng pensi tax pinangkokpo, lapen ke han kechijor, sarpimar atum ba nimarli atum han chijor ta tax en-etpo, tangte nelitum ke konatsi kerengpo, lapen nelitum ta hajira si kene arnisi 500 hajira nelitum adu ta chipi un abang ave. Tangte hajira 500 konatlo kelongpo, lapen komatlo nangpipo nelitum. Lapen ke dak college ave, bank ave, lapen ke post office anta terek thu-et, lapen ke bank ta terek thuphak. Lapusonsi school ihumvet do, high school ihumvet do, ta provincial high school itekthelang. Non anta, lapen hospital, ambulance anta ave, keso ke, kecharchong loklok, ja-e pen kechibu loklok, lapuson loksi dak ke town kebonaipo abang nelitum therak therak do lapen chelon mata chelonle lapen nelitum anat ke nangbengpet nangpo. Malasi area an abangke town pen nangbengpet nangpo an nelitum ke neli ning kang pemelo lapen neli ning thi pemesi nelitum ke kevang. Town dodundelo pu kachesong ahut Dolamara Town Committee ahin pen house number kepabon do-an chethondamsi Vice Chairman aphan pi pajir tekang. Neli sitame thangta kethekthelo. Seta bangso house plate amokha an dengdunlok pen anparke thangta thekthelo. Bonta rong throksi arat atum dodunde veklo pulote KAAC along palidamsi chingki chethandam nangji pusi Vice Chairman pen ningjepon. Kali ni nanglitum nelitum aphan town aphan si na laso abang nangpilo mati. Ta town committee keseng ahut lake council si dam nangkok he. Town council keseng ahut komat ma rong si parlo ma, kopi pi ma, hadak si than nang, than nang, than nangpo. Actually, nangtum town dodelo pulote hadak council along dolo. Hadak, halaso along nangtum isi a-branch dolo, branch along si nangtum dam, EM aphan si tongsi nangtum pidam nangji, EM hoi pensi dam nangpo he. Nelitum ke town do thekthelo, nelitum lason lason akasiksak dokok pusi town ke nangdodun thekthelo. Laso abang nangdodun, latum laso alam abang chethan nang. So chethan nang abang ke nanglitum ladak nangthan abang nelitum arjure, nelitum than nangpo he, pu nangpo he. Amuk amuk arong ke lason son nelitum chingvai pen, rong ko-an ma, rong phli bodi. Rong throksi. Rong throksi, rong throksi arat atum ke town nangparlo ri pusi kipu, laso alam nelitum ta member atum an pen chingvaipo, commissioner do an pen chingvaipo, chingvai pen neli. News report, KTV News. Nanglitum kopi apotsi tang-un nangne, Malasi nelitum kedo arat atum ke tang-un nangne pu aputhak Kopi pusi nangtum lapu-an arji keding pen nanglitum dak nangli keng pen